A, B, C, D, E, 1, 2, 3, 4, 5. Do you know who's the famous teacher? Let's talk about this. Bihek pen kaporhi A, B, C, 1, 2, 3 lapen non penang an angdeng an. It's because of teacher. Non puta ning dolang, bihek ahut A, B, C kecharli. Nedet kali, nangtum anta ning dolang. Why do we celebrate Teachers' Day? Kopi apotlo? Lapen kopi apotsi September 5 arnisi celebrate longlo? It's all because of Dr. Sarvepalli Radhakrishnan. That is why he is the famous teacher. Why do we celebrate? Story chethan the aphrang isi alam chethan nam sinang. School college along nangkethan nam phum ha sinang Teachers' Day wish chot phuma. No. Nang jongsi computer class en ba ajat coaching en lapen football cricketer coach do, halahai atum aphan sitame nangli Teachers' Day wish me. Even nang YouTuber YouTube keklem nangji aron komatsi nangkethan ma, hala aphan sitame nangli Teachers' Day chiwish dam me. Tangte nangli wish lo ma? Wish noi non. So let's talk about why we celebrate Teachers' Day. Dr. Sarvepalli Radhakrishnan alangli ke inut philosopher lapen politician amonit. Lapen ke he is second president of India lapen first vice president of India. He was born on 5th September 1888 aningkan, Thiruthani, Tamil Nadu, Chennai state along. Alang kemesen abangphu lapen alang career teacher pensi nangkepangcheng ajok 1962 mate 77 a-birthday ahut alang student atum 5th September arni ke special day mate birthday celebration ji pu permission kehang nam ahut Dr. Sarvepalli Radhakrishnan halatum aphan pudunlo. Ne birthday celebrate pen aparte pini 5th September lake Teachers' Day le peman non pu amatsi pini 5th September lake India along ke Teachers' Day si pemanlo. World Teachers' Day celebrate lake 5th October arnisi celebrate. Bonta India along lake 5th September si celebrate longlo. Lapen lake Dr. Sarvepalli Radhakrishnan amahang kethek arni. Lapen pining an abang ke India will be celebrating 60 years of Teachers' Day. Lasi pini 5th September ke itum kadokave tame teachers aphan ke wish nangji lake kenangsot, lasi nangli ta wish non, neli ta wish po. Athe ha A, B, C, 1, 2, 3 pen chenglok non high words an. Lapen Johnny Johnny, Hickory Dickory, Twinkle Twinkle Little Star, lahai alun pen chenglok kaprek kaprek a-category an. Lasi lahai nangkethan atum aphan ke ili chetengni nangne. Lahai kethek kachinidam ke lake teachers atum ajoine. Lasi kadokave sitame wish nang teachers atum aphan an Happy Teachers' Day. Lapen ke ne channel nangke-subscribe atum jongsi teachers do mate nani ko lo kethan abangphu do pute neli ahin ba sitame alangtum aphan sitame Happy Teachers' Day nanglitum aphan. Lasi pini a-video ke la-an avelo, lasi mo next kaprek a-video nangtum chonghoi itha, mesen mesen a-video neli aphan nangvanpi bomji, isi awareness lapen knowledge lapen kaprek kaprek motivational lahai a-video sitame nangtum longji, lasi kachonghong sek neli channel labangso video sitame share tha, subscribe tha, la-an halo. Thank you, kardom.